Nyob zoo na tsoom kwv tij phooj ywg uas hlub txhua nej nyob rau qhov twg, ntshe nej puas paub Yoom Tsag tus tshuaj no yom. Yog li kuv tsis tau pom Yoom Tsag tus tshuaj no na. Hnub no kuv Hwj Vam Hawj yuav los coj nej kawm txog tus tshuaj ntawm no na. Tus tshuaj ntawm no yog tias nej cov uas tsis tau paub no los nej ho los nrog kuv kawm thiab nrog kuv saib nrog kuv dag kiv tau kuv tus tshuaj no na. Hnub no kuv tuaj mus muab tshuaj no coj los qhia rau nej sawv daws. Yog tus uas paub lawm no los nws ho txhob ntaus nqi tias kuv tus tshuaj, yog tus tsis tau paub lawm no los nej ho nrog kuv kawm yom. Zoo li tus no mas nws yog ib tus tshuaj uas muaj txuj ntswg loj heev na. Zoo li kws tias kuv twb kho tau ntau tshaj plaws zoo lawm. Nws zoo mob ib yam li suab txaij na yom, mob suab txaij, mob ib ce los tsaug tsaug phem yom. Kuv muab tus tshuaj qhia nej na, tus tshuaj zoo li no, tus nplooj zoo no na, zoo no, ib yam li tus laug zog nws yog tus no na. Nej xauj zoo nej thiaj paub os. Nej muab coj los thaub ntxuav na,